Le 16 Desanm lannen pase, lapli pe devers lo Mahé ek bann zil pros. I pa pou tonm zis en zour, me pandan 3 zour konsekitif. Lentansite sa lapli i sirprann servis previzyon letan. Sa bann mas nyaz ki devlope, in konmans devlope lo Zedi granmaten, e sa in donn en pe lapli plizoumwen konmansman lo Praslin. Apre la in desann en pti pe lo Mahé. Me pou al dan lazournen Vandredi, ankor in vin en pti pe aktiv, e sa in kontinyen donn lapli. Son porsyon pli aktiv in vin apepre dan midi pou al lo 1 er, kot la nou konmans ganny en pe loraz ek zekler. E nou sispekte li i fini pase, at least par lo tar apremidi. Me ankor i annan en lot bout ki'n devlope pli dan nor avek Praslin, in bouz lo Praslin, apre la lo 4 er apremidi, par lo 5 er, in antre ankor lo Mahé, e se sa ki'n donn nou sa lapli for, ki'n ale ziska apepre dan 10 er, 11 er diswar. I kapab zis en pti porsyon nyaz, me selman son entansite pour en pti gin letan, i ase pour donn nou en kantite lapli. Me wi, nou kapab dir nou'n sirprann avek lentansite sa lapli, sirtou pour al en pti pe lo apremidi. I pa pran bokou letan pour sa lapli konmans fer dega kot lakaz Roy Lesperance Praslin. I ariv menm katastrof ki Roy ek son fanmir i souvan fer fas avek ler i annan gro lapli, sirtou si anmenmtan mare i o. Ver 3 er bomaten, ler mon leve, mon al travay, mon bezwen pour mon manze avan ler mon al travay. Mon sorti lasanm, mon sort lakwizin, pour mon pran mon rice cooker, pour mon met mon diri lo dife. Ler mon sorti ladan salamanze, mon sort dan lakwizin, mon dan delo. Prezan mon ti krwar basin delo in kase, mon kabann mon gete, napa nanryen. Sa fwa si, lavil Victoria i ganny eparnye akoz tou bann rigol ek lezot drenaz ti'n netwaye e debouse. Parey Corgat Estate, kot en gro tiyo in plase aprezan pour evakye delo an plis. Sa i fer ki isi gro lapli pa koz dega ki ti annan tanzantan oparavan. Pa pou zanmen posib pour nou dir lavil pa, nou pa pou zanmen ganny inondasyon an vil ankor. Selman, avek sa bann louvraz ki ti ganny fer lannen pase, nou'n war pour dir in redwir risk en kantite pour linondasyon. Selman, byensir, sa bann sitiasyon ki ti'n koz sa linondasyon, i pa ti'n ariv ozordi pour demen. I ti en lack of maintenance over plizyer lannen. E kantite lenfrastriktir ki kekfwa pa ti'n devret zanmen ariv dan bann larivyer, ki nou nobou kapab tire. In annan kantmenm sa bann landrwa ki'n inonde e kot lateras in grennen. Biro Meteorolozi i eksplike ki kantmenm i normal pour ganny lapli pandan lasezon van nor, sa ti bokou plis lapli ki lakantite normal konsantre dan lespas zis 2-3 zour. Desanm normalman i tonm dan nou sezon lapli, be sa, lannen pase ki'n arive se ki nou sezon lapli in konmans en pe tar. So, se vreman ver dan milye Desanm ki nou lapli in vreman konmanse, e se a sa moman ki lapli in tonm osi avek en bon pe lentansite. So, ver dan le 16 Desanm koumsa, le 16, 17 ek le 18, i ti sa moman kot nou ti ganny sa gro lapli sirtou lo Mahé. E zis sa lapli ki'n tonbe pandan sa 3 zour, pour bokou stasyon in kouver preski 90 a 80 poursan lapli ki ou gannyen pour Desanm antye. Sa in ariv dan zis 3 zour. E ler ou get pour mwan Desanm li menm, depi le 1er ziska le 31, ou war ki tou stasyon in depas zot lapli ki zot abitye gannyen normalman pour mwan Desanm. Mazorite stasyon in depas zot average apepre par en 20 a 50 poursan. Zanvye i enn bann mwan dan nou sezon lapli ki normalman nou ganny en pe plis lapli. Pour le moman la, ler nou get, par egzanp, lo airport ziska prezan, in ariv apepre lanmwatye son normal pandan mwan Zanvye. E pour larestan Zanvye la, nou ankor ekspekte en pti pe lapli, me selman petet pa vreman lo sa lentansite parey in tonbe. Sa komite o nivo Flood Free Victoria pour en Victoria san inondasyon ki dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn an Zanvye pour repas lo bann travay ki zot in fer. Zot in osi koz lo landrwa priyoriter kot i annan linondasyon ki sa komite pou donn latansyon. I annan apepre 10 oubyen 11 nouvo landrwa ki nou'n idantifye pandan sa lapli Desanm ki nou kapab dir bann landrwa priyorite ki nou bezwen rod solisyon tackle. Nou'n diskit en pti pe bann diferan solisyon. Byensir nou ti'n fer meeting ant bann teknisyen apepre 3 semenn pase pour explore en pti pe bann diferan solisyon, potential solution, nou kapab dir. Enn bann louvraz prensipal ki nou annan lo nou kote konman SIA, i pour nou priyoritiz sa bann proze, akoz resours i en pti pe limite, lo kote resours imen, as well as resours finansman. So nou bezwen gete lekel bann landrwa ki nou pou tackle avan, e ki mannyer nou pou move on from that to bann lezot landrwa as well. Enn parmi sa bann landrwa i sa semen ki mont vilaz Turtle Bay, ki pas obor propriyete Basil ek Vivienne Sawney. Ozordi, avek soley ki'n tape depi de trwa zour, nou pa war sa dega ki ti arive an Desanm, me labou i ankor aparan dan lerb. Apard zot lakaz, sa koup i osi annan trwa vila ki fonksyonn konman letablisman touristik. Sa landrwa i annan 42 an, nou'n reste la pour 33 an, akoz avan sa ti pe lwe. I ti rezidansyel, apre en pti pe pli tar, apre de trwa lannen pase, nou'n fer en pe chalet konmsi zis pour akeyir bann dimoun, just a revenue pour ed avek en pti pe avek bann zafer maintenance, nothing konmsi profi and so on. Ben, sa landrwa in toultan ranmas en kantite delo, sak fwa lapli i tonbe. Ler i fer bann gro lapli, kot i vreman inonde, i vreman difisil, i fatigan, i pa zis konmsi pour nou. Me selman mon pe krwar kot nou, nou pli konmsi kot larantre semen. Me i annan en kominote, la konmela i annan en kantite dimoun ki reste la deryer, kantite lakaz. E menm annan bann dimoun osi ki pe lwe landrwa avek bann viziter ki vin vakans. Ben, kanmenm nou'n fer sa kantite konplent, ede kot nou kapab. De trwa lannen pase, kot ti annan sa Disaster Relief Fund, nou ti dir, ben, ok, ki nou a fer, konmsi pour zot pa dir nou pe zis konplent, nou ti kontribye konmsi en 250 000 roupi. Nou dir zot ava ede konmsi pour fer sa drenaz, pour tir en pe sa kalite presyon ki nou pe gannyen avek sa bann delo. Akoz annan i vreman, dimoun i mars dan sa delo, menm pour mon bann staff, zot mars dan sa delo, sa delo i grate, i sal, ou konnen. Ben, annefe, nanryen pa'n arive. Leta sa semen letan gro lapli ti tonbe pour 3 zour an Desanm. Sitiasyon kot Villa Caballero. Kot ou lakaz anndan isi ganny afekte? Wi, wi, definitivman, akoz si ou pou regarde la, ou war nou'n fer en footpath tou otour bann building. E letan sa lapli i tonbe, i ranpli la, ranpli net, antye in vin larivyer, kan defwa nou'n per delo pou al antre anndan. But erezman, konmsi i pa'n arive, be selman i ranpli, parski i a reste la. Si sa lapli kontinyelman tonbe, i pou reste la pour en bon pe zour, unless kekfwa soley. Chalet bann dimoun zot osi zot ganny afekte, bann envite ki la. Ben, definitivman, sirtou bann ki napa en loto, zot bezwen marse. I konmsi ou anbarase. Prezan ou bezwen ed zot, kekfwa si nou pou sorti, be menm mwan, dernyen fwa la mon pa'n kapab sorti ek mon transpor. Akoz i ti sitan plen, delo ti ariv par lao, en pti pe par lao mon anba laport. Prezan mon pa fye akoz delo i kapab antre ladan epi afekte bann keksoz anba mon transpor. Kot delo lapli pase, i trennen epi depoz tou kalite debri. Bann kliyan kot Villa Caballero i zennen par sa bann salte. Viviane i dir ki sa sitiasyon pe ale pour plizyer lannen. Zot in menm propoze pour fer en drenaz spesyal, an pozan tiyo anba kous gravye lo de kote pour evakye delo lapli ki akimil dan later. Sa avek lide ki letan delo i ariv lo larout prensipal, la gouvernman i ava pran sarz pour evakye li pli lwen. Me zot ti ganny dir ki si zot annan lentansyon fer sa drenaz, zot bezwen anvoy delo kot i annan en lanmar pli o. Pa parey sa ki zot ti pe propoze. Viviane i dir sa demars ti pou pli konplike e kout pli ser. Zot ti dir nou, mon dir non, si nou pou fer, pa bezwen fer li pas la, fer li ariv ziska par deryer laba kot lanmar, wi. Be sa en gran distans, be nou pa pou kapab pran sa cost ki pou kout nou preske pa 850 000 roupi, or preske 1 milyon roupi, akoz konmela tou sa bann zafer i koute. Prezan dir, be konmsi, be at least zot devret meet nou halfway. Viviane i dir ki letan ti annan sa gro lapli Desanm e ki sa semen ti inonde kot zot, en delegasyon gouvernman ki ti enkli Prezidan Ramkalawan ti vin enspekte landrwa e ki zot in kapab war gravite sa sitiasyon. Sa koup Sawney pe viv avek lespwar ki tou i a kapab amelyore. pour ki tou sa ki servi sa semen, ki enkli zanfan lekol, i a kapab servi sa semen san lenkonvenyans mars dan delo ek labou. Finalman, kekfwa nou kapab war en prezans konmsi pour zot war egzakteman, pa zis kote la, Turtle Bay, me partou kot ki annan sa bann problenm, sak fwa ki annan sa bann gro lapli. E parey sa, ou konnen, nou pa kapab zis vin fer li letan i annan sa, me selman fodre zot realize konmsi ki bezwen konmans fer bann preparasyon letan i ankor sek pour zot war, letan zot vin war, letan i ariv sa bann inondasyon, at least, then zot konnen, ok, ki bor zot pou konmanse, pour zot pran swen avek sa. I annan 43 an depi ki Donald Bertin in fer son lakaz isi Pointe Larue. Isi osi i annan sa problenm linondasyon ler lapli i for. Donald i dir ki letan i ti aste sa landrwa, ti annan zis lanmar, me in konble ziska ki ti annan lespas pour li fer son lakaz. Sa letan kot Grande Route ti ete, ti napa trotwar, me zis en rigol. Me aprezan, in annan devlopman. La la, i ti plis lanmar. Apre la, mon'n konble, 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 konble. Pi ti napa pavement, ti annan en pti rigol 18 pous. Ti annan pye sed la partou la. Lakaz la. Lakaz nou ki'n reste la, la konmela, nou ki'n konmans fer lakaz la. Pandan sa 43 an, Donald in anbeli son landrwa. Lakaz in agrandi, in plant bokou pye fri lo son later. Ti annan en letan, sak fwa lapli tonbe, sa delo ti akimile devan e toultour son lakaz. Donald i dir ki in kontinyen konble ziska ki in kapab rezoud en pe sa problenm. Be i annan en lanmar ki delo la i sorti partou, i vini reste la. Kekfwa en mwan, en mwan, de mwan koumsa. Be la mon'n konble, konble par pti bout, konble, konble par pti bout, sirtou kot mon ti pou fer lakaz. Ler in fouy fondasyon, bezwen konble tou lantour koumsa. Tou sa ki mon ti gannyen, grabo, later partou, mon ti konble avek. Me depi en pe letan, sa problenm linondasyon in konmans reaparet ankor. Sak fwa lapli i tonbe, delo i ranpli otour son lakour. Dapre Donald, en court basketball ki'n fer pa tro lwen avek son lakaz ki kapab pe kree sa problenm. Kan ou realize pour dir, letan lapli pou tonbe, prezan mon landrwa pou ganny afekte. La, lontan ler i ti tonbe, pa ti ganny afekte, akoz laplenn ti ba. Be la, depi ler laplenn in monte la, tou delo i pa refoul laba, i redesann tou kote isi. Lefe sa lapli ki ti tonbe milye Zanvye i ankor la, avek siny degradasyon dan bann diferan landrwa kot son lakour. Lapli debi la soti vit la, la, sa gran la ti monte, be a delo lapli, a delo lapli ki vini la, ti tou sa later ki ti la, ki ti plen la, in anmenn laba. Konstriksyon en semen segonder akote son lakaz pa pe ed sitiasyon. Me sa bout semen la, pou al dan sa lale la. Me la, ler in fer sa lale, prezan zot donn tou lapant pou vin anndan. Be delo kan i vini, i pa ale koumsa. I pran li letan, be sanmenm ou war li refoul, refoul la. Thérèse Joseph, en zabitan Pointe Larue, i met son bogi ki la touzour obor son peron ki Thérèse i servi sak fwa lapli i tonbe pour li kapab ariv kot i tal son lenz. Sa i en Lendi bomaten apre ki lapli ti'n tonm ase for Sanmdi. Menm si Thérèse nepli konnen ki pou fer, i gard touzour sa sans limour. Non, tou kou la, mon met li la ekspreseman. Ekspreseman pour ler lapli tonbe. Thérèse pa'n tro dormi sa Vandredi swar, letan in vwar lapli konmans tonbe. I ti pe mazinen kwa ki pou esper li son lannmen. I ti depi Vandredi granmaten, 3h30, lapli in konmans tonbe. Me prezan letan i tonbe, i tonm pti pti, pa tonm gro, i fen. Me prezan letan in tonbe, tonbe dan lannwit, mon'n leve apepre dan 4er, 4er bomaten, mon'n leve, mon'n tyek en kou, mon'n ouver louver deryer, mon'n get en kou. Ler mon gete, mon war pe konmans tonbe lapli lontan, pe tonbe sa, ler in konmans 3er bomaten. La bomaten, ler nou'n leve, in konmanse, i fer en pti ler, apre i konmans tonbe. Ler lapli i konmans tonbe, la delo i konmans monte li. Fer letrou partou i plen. Sitiasyon Sanmdi apre ki lapli in tonbe aswar. Thérèse i dir ki lapli ti tonm en pe Sanmdi, me ti arete, epi rekomanse. Letan nou ti pas kot li ver 11er Lendi, landrwa ti ankor annan delo partou. En sitiasyon ki Thérèse pa vwar solisyon. Mon pa konnen ki problenm. Ler zot dir koumsa pour dir lakaz i nivo avek semen, sanmenm sa ki delo i antre. Wi. Akoz nou'n deza fer dimoun konmsi en kontrakter pour vin gete. Me kontrakter i dir nou napa swa pour fer, napa nanryen pour fer, zis kas lakaz. Kas lakaz, met ater, fer fondasyon monte. Wi, i fer fondasyon monte, nou de pansyonner, mannyer nou pou fer konmsi depi avan, be nou. I annan anviron 20 an depi ki Thérèse pe reste la. I ti vin zwenn son msye, Godfrey, pe deza reste la. Thérèse i dir ki depi ki in vini, sak fwa lapli tonbe, sa landrwa i inonde. I pran ta letan avan ki sa delo i ale. Se pour sa rezon, menm si zot koup lerb devan zot laport, sa lerb i repouse vitman. Delo i monte, i plen partou deryer, devan konman deryer, delo i plen. Prezan ler in ariv son apremidi, konmsi aswar, si ou pe al fer keksoz, mon bezwen mon sibout pour mon al fer. Mon pa kapab al deor konmsi anndan mon lipye i fermal. Mon pa kapab al deor pour mon al dan sa delo fre la. I pou pran ou 3 zour pour sa delo desann. Annan zour ler lapli tonm gro menm, delo i antre anndan. La i plen, la i ziska la. Partou antye la. Delo i arive la ziska konble. Sa de retrete, Godfrey, 68 an, ek Thérèse, 65 an, i vwar li difisil pour deplase letan lapli tonbe. Godfrey i dir ki i pa ti zanmen mazinen ki sa landrwa i inonde letan i ti aste. Pa konnen, si pa pou konnen. Pa pou konnen. Ou war? Si nou vini, nou antre dan lakaz koumsa menm, pa ti ekspekte si pou annan sa gro leta, nou pa ti mazinen si pou annan sa gro leta lapli, si pou delo fer lavalas koumsa. Menm si apre 3, 4 zour sa delo lapli i ale, sa landrwa i reste par distans mouye ek son labou ki vin avek. I monte, i mont lo peron la, sa bout la, eski mon'n avanse la? I monte ziska la, wi. Kouver, wi, partou i kouver. Selman bor lo devan la, nou ganny en pti gin delo, en pti gin zerb. Apre, partou i plen. Anba langar partou delo i antre. Kote sa delo i sorti? Sa delo, mon krwar en delo lapli, nek son lapli, mon pa konnen kote i sorti, i sorti dan semen, mon krwar i sorti dan semen. I sorti dan semen, i desann la, akoz la zot dir ek mwan koumsa la obor semen, i nivo avek semen, lakaz i nivo ek semen, sanmenm sa delo i reste plis kot mwan. Me sak fwa letan lapli i tonbe, i annan lefe delo isi. Selman nou pa kapab ganny konpran. Selman apre, mon pa konnen ki'n arive, ki zot dir pour fer sistenm drenaz, apre nou tonm dan delo, pa konnen. Mwan osi mon pa pe sort tousala, mwan mon pe bizi dan mon travay, mon pa pe okip sa bann zafer. Ou konpran? Prezan ki ou realize, letan ou la kot lakaz, wi. In fini tar. Ou napa ni landrwa pour ale, ou pou fer, ou bezwen sonnen. Ou war? Godfrey in fer loperasyon lipye e sa delo devan son laport pa ed son sitiasyon lasante. Prezan i pran en bon pti pe letan pour dir sa delo desann akoz later i disab, lapenn bwa, konman ou fouye pour fer en keksoz la, pour met en trou, forse pa konn zwenn en pye, delo i monte. Dan sa zanmerant, i annan plizyer lakaz obor kanmarad. Sa ki remarkab, i bann lakaz ki'n konstri pli ba. Pa lwen ek lakaz Joseph ek Thérèse, i annan lakour Wilnes Fanchette. Li osi, menm problenm, letan lapli tonbe, landrwa i inonde. Be la tou dernyen i mont bokou plis. Mon pa konnen kekfwa pour bann lakaz, ankor lakaz in vini. Be i terib letan lapli tonbe. Vreman terib. Mon si ou debout zis deor konmsi anba lavaran, ou get partou, parler demann zot pa dir mwan mon lo kannal, konmsi nou parey bann pti bato lo lanmer konmsi. Ou pa trouv deor, ou pa trouv konmsi nanryen ater, ou war sa delo ki'n plen partou. Prezan pour bann parey ki pe travay prezan, konmsi nou koste koste parey, sa ki reste pli deryer, prezan nou konmans met blok, en fason pour zot kapab pase pour zot ariv bor semen. Akoz i pa fasil pour marse dan delo. Wilnes in konstri son lakaz depi 1985 lo en bout later ki son paran ti donn li. I dir sa problenm ti egziste depi sa letan. Sa bann blok obor lakaz i servi pour li kapab deplase san mars dan delo oubyen labou. Sa lapli ki ti tonbe Desanm in fer menm dega parey bann lannen avan. Wilnes i dir pour lemoman i pa sir kwa ki kapab pe fer annan sa kalite linondasyon sak fwa lapli tonbe. Lakaz i ba prezan, letan sa lapli konmsi tonbe, parler i konmans obor semen la, ou war li vini, i ale, i ale, i ale, ki monte menm la. Prezan dan ler, Ou war transpor ki sorti kot Sommet in ariv la dan kwen lakaz kot ou. Si in tonm ek en lentansite, ou war depi transpor, ou war in ariv kote ou war en landrwa kot en pti pe pli sek la, sa transpor i aret la. Konmsi sa delo ki anmenn li, oubyen? Wi, sa delo ki anmenn li. Deki Wilness i war en siny ki lapli kapab tonm for, si son zanfan pe lekol, i degaze pour al rod li. Tonbe la, si i ale pandan 15 minit la, ou a konmans war sa delo i konmans monte la. Ou a konmans plen la. Pli move si dir i tonm en zournen ek son full lafors la. I dir ki in pran en bon pe letan avan ki sa delo i disparet. Ale, i kapab pran en semenn, de semenn, i depan leta konmsi koman i ete. Si leta i kontinyen reste sonm, kontinyen reste. Distrik Pointe Larue, i ansanm avek trwa lezot distrik, i form parti rezyon Les. Sa i enkli osi Cascade, Anse aux Pins ek Au Cap. Ladministrater distrik, DA, sa rezyon Les, i annan en sant komann ki baze Anse aux Pins, kot zot zwenn letan i annan en dezas dan kominote ki enplik zot distrik. E kot tou lenformasyon, tou bann lenformasyon i ganny partaze, tou bann rikord lensidan i ganny rikorde. E i ganny share avek support services anba, from local government, ki osi ki zot osi la from laba, zot annan zot en command center. Enn sa bann ka i isi dan leo Capucin, semen Guy William, Anse aux Pins, kot lakaz Loutrina Athanasius. Loutrina i reste la avek son fiy ek de pti zanfan. Loutrina in ne Kenya, i annan anviron 31 an depi ki i reste la. Loutrina i dir ki son lakaz i koule, i pe ganny led ladministrasyon distrik ki pe kouver son landrwa avek en gran plastik. Loutrina i montre nou leta son plafon dan son lasanm e sa lapli ki pe tonbe pa ed sitiasyon. Bann bucket everywhere. Afekte mwan en kantite. Mon lev pti garson dan sonmey, pran delo vid dan toilet, pran delo vid dan toilet. Sa menm sa mon problenm. Very depressing. Loutrina i dir ki in pran de loan depi 2016 ek 2017 pour li kapab repar son lakaz. Me i pa paret ki sa travay in konplete. Mon pe deza pey pour sa twa. Mon ti pey 50,000 lot kote. Sa in konmans koule 2017, mon pey another 100,000 I to pay. Sa landrwa i en landrwa prive. Nigel i koz lo rol gouvernman lokal dan sa kalite sitiasyon. Nou target kominote, keksoz ki lensidan kominote, osi bann lezot keksoz ki atase avek sa. Me selman when it comes to lakaz lendividi, i annan asistans ki ganny donnen, me selman sa, i annan assessment ganny fer, e i annan socio-economic report ki ganny fer pour sa. OK, from there. E i annan bann lenformasyon sansib ki nou ganny demande, parey kantite dimoun ki reste dan lakaz, zot payslip, zot income. E letan nou fini ganny tou bann lenformasyon, la from there nou create sa file, tou lenformasyon i ganny anvoye anba headquarters. E anba headquarters i fer son lot assessment e laba en desizyon ganny pran. So, DA pa pran en desizyon li. I fer rekomandasyon. Se anba ki pran en desizyon. Nigel i dir ki zot in annan plizyer ka ki'n ganny raporte dan rezyon Les depi sa lapli Desanm. Nou ganny nou apepre 60 ka ki'n ganny rikorde. OK, i varye. I annan flooding, i annan pye dibwa tonbe ki'n blok semen, i annan osi lakaz koule parey nou war sa enn ki deryer nou la, ki neseser pe ganny fer, kot kontrakter pe met en prela tanporer lo la, e swivi par en assessment ki pou, proper assessment ki pou ganny fer pour defini what's the way forward avek sa lakaz ki deryer. Nou met, mon ganny en pe plastik, a lateras, se tan i fer de fwa. So, later in grennen en fwa. In grenn de fwa. In antre en kou dan, pase, in antre en kou dan mon lakaz an antye. Ti ganny lasistans Red Cross. Apre la, lannen pase, in grennen. Konmsi trwa fwa mon ganny tape. Wi. Mon fer tou lo mwan menm ziska prezan. Selman mon raporte ek lotorite distrik. Fer de tonbe Desanm la. La mon tal en pe plastik lo la ziska ler mon a reisi, kot mon kapab fer, mon a fer. Ziska ler zot a donn mwan led. I annan anviron 29 an depi ki David pe reste isi dan leo Mon Plaisir. David i annan son prop biznes bis e apard sa i kontan lapes ek plante. Sa lateras ki akote son lakaz i lo son balizaz. Pa fer premye fwa ki i grennen avek lapli. Me sa lapli Desanm in agrav sitiasyon. David i reste isi avek son madanm Marthe ek zot trwa zanfan. Selman landrwa pa ti koumsa, landrwa ti byen, ler ti fer lakaz deryer ti oke, ti fer lateras byen, zerb ti'n pouse, ti napa nanryen. Apepre kekfwa dan 20 an apre, lapli in tonbe, apre nou'n war en ti degrennen koumsa. Apre i pa'n tro grav, selman sa de dernyen lannen la, in vin pli grav. in tonbe, in tap ek lakaz tou, nou ti ganny asiste ek lasirans pour penn lakaz, pour met an ord. Apre nou ti koupe par step, apre ti oke. In pas apre 10 an koumsa, la apre 2021, ler ki'n tap nou plis ankor. David pe servi plastik pour esey bar sa lateras pour anpes later grennen. Lafanmir i per pangar sa ki'n deza arive 2 an pase i ariv ankor. Prezan manrmay i dormi dan lasanm, nou anpes zot dormi. Akoz nou pa konnen ki arive, akoz i apiy ek lasanm, me mon granmersi ros pa'n tonbe pour defons lasanm, me delo ti antre anndan deryer partou. I annan ros ansanm ek sa la. Kantite ros. David i annan 56 an e son madanm Marthe 53 an. I dir i pe fer bann demars pour kapab arive trouv en solisyon. Zis par lao sa lateras, i annan konstriksyon ki pe pase. Letan i grennen, vedir i grennen ek son delo tou. Tou labou, larivyer deryer i monte partou. Nou bezwen bare. I pa afekte nou sa larivyer akoz i en pe lwen ek lakaz li. Selman ler mon krwar dan konstriksyon, ler gro lapli tonbe la, i vin en kantite delo. Si napa baraz la, i refoule, i vin anndan kot deryer i en pe plat. La kot nou pe debout ti ale, premye ale ti al la. Kot nou pe debout la. Menm landrwa, deryer lakaz kot David i plant son bann legim in ganny afekte. Tou bann pye fri lapasyon osi in ale avek sa gro lapli ki'n tonbe an Desanm. Lotorite distrik in deza vin vizit sa landrwa pour konsider en solisyon. Mon les lavi roule. Ler mon ganny dekas, mon met ladan. Akoz parey deryer ler ti tonbe in fer, in rod goni, in met par step. Teni, teni en pe. Selman la, de semenn pase, ler gro lapli in tonbe la, in degrennen lot bor prezan. Kot laba kot i ti konble, in oke. Zis bor isi in regrennen. Leta landrwa Dorina Figaro, letan sa gro lapli ti tonbe lannen pase. Dorina i reste lanfonsman Anse Royale, pa tro lwen avek Jardin du Roi. I pa ti kot son lakour letan sa lensidan ti arive. Son fiy ki ti filmen sa video. Dorina ki annan 61 an, i travay kot konservri ton IOT. Wi, i annan de larivyer bor kote anler dan bwa. Apre nou anba montanny. Prezan tou sa delo ki sorti dan, akoz dan bor kote isi anler la, i annan en ta delo li. Tou sa delo ki sorti anler laba la, mwan ki pou anmase anba. Dorina i kote plante, ek sak fwa sa gro lapli i tonbe, son bann fler ki bokou i dan po i ale. Delo i osi antre anba son lavarang e osi kot lakaz son fiy ki par lao. Tanzantan i war li pe bezwen fer reparasyon lo son lakaz. Lapli tonbe, sa gro lapli la, delo i monte, delo i sorti anler dan semen, be tou sa la i ranpli anndan kot mwan. Mwan ki ganny plis afekte bor kote anler isi. Dorina i krwar ki si sa rigol ti desann toudilon, ti annan bon drenaz, sa delo ti a kontinyen son larout e pa ti pou debit dan son lakour. Sa delo larivyer i koul zis akote son lakaz. Letan lapli i tonbe, sa larivyer i deborde. La Desanm ti pli worse. Ler mon vini, delo in antre anndan partou la, ek son ta labou, later rouz, kouver montay, si mon bezwen tire anvoy partou la. Sa voye. Pour fler in ganny pour ale tou dan lavalas. Dorina i dan prosedir pour aranz son bann laport ki vir avek son lavarang. I ba, delo ti antre anndan. Be tou sa bann keksoz sapili la, in pouri, nou'n bezwen refer tou dibwa. Premye abiman mon resoz li mon menm dan mon pos. Delo pe desann kot Bryna letan ti annan sa gro lapli Desanm. Sak fwa sa i arive, Bryna i bezwen fer sir pour ranmas nenport lobze enportan ki sa kouran delo i ordinerman trennen si i les lanmenm deor. Sharon ek Bryna i de kouzin ki reste dan leo La Gogue. Zot parmi bann dimoun dan sa landrwa ki ganny afekte letan gro lapli i tonbe. Dernyen fwa ti an Desanm. Bryna ti fer son lakaz isi 5 an pase, apre ki sa enn ki i ti pe reste ladan ti brile. Actually, i annan, mon pa konnen, en rigol ki zot in divert, be prezan sa gro delo kot ou war sa later in kase la, i pa ti kase li. Actually, ti annan pye bannann la. Be sa delo ler, mon krwar nou son fason desann, in kas sa trou, in kase, in fer en espes trou, in desann avek son delo partou ater la, epi lavalas i sorti kot mwan, i desann kot mon frer, i al kot mon manman dan lakaz. Sa video i montre lafors sa delo letan i desann e pas kot lakaz Sharon. Sharon in grandi la depi anviron 20 an pase. Sa landrwa ti pour son paran. I pe reste la avek son de zanfan ek son partner. Landrwa ti pli bwaze ki sa, ti napa sa semen koltar parey i annan la, e avek nouvo devlopman, apre keksoz in devlope. Selman in toultan annan zis nou dan sa pti landrwa la. Nou problenm se ki letan sa lapli i tonbe, tou sa delo ki sorti dan ler dan gran rout, akoz i annan problenm rigol, prezan tou sa delo i desann isi anba kot mwan, e mwan mon ganny afekte bokou. Mon lakaz i vin inonde, tou sa bann salte ki sorti dan gran semen i vin kot mon lakour. Apre, bon, devan mon semen, kot mon semen i pase, later pe grennen net. E pa zis mwan ki servi sa semen, i annan en childminding osi kot paran osi, i servi sa semen pour anmenn zanfan veye. E devan mon laport, mon bezwen tir tou keksoz fler pour mon kapab donn dimoun akse pour pase, akoz i en lot semen pase pour dimoun dan sa pti landrwa la. Sharon i annan en pti biznes vey zanfan. Pour ariv kot li ek son kouzin, i annan anviron 65 mars peron. E sa i montre ki distans zot ete avek semen e ki mannyer i fasil pour sa delo desann e fer dega dan sa landrwa. La, ki sa delo in fer, par devan sa pye bred la, ti annan en miray ros, depi mon miray, tou in fini ale la. Ala, sa groser lapli ki'n desann dernyen ler in balye tou keksoz. E still letan lapli pe tonbe, sa lateras pe kontinyen grennen. E menm sa peron ki gouvernman in fer la, i osi pe dan semen pe ale osi la. Si lotorite pa fer keksoz, mon pou napa lavi pour sorti deor. Zis par anba lakaz Sharon, i annan landrwa kot son kouzin Sabrina pe reste avek son partner. I ti reste la dan en lakaz an tol avan. Delo in abim sa lakaz, prezan i pe refer li an blok. Me lateras pe degrennen avek sa lapli e sa delo letan i pe kontinyen son semen pa ede. I annan ki'n fatige, in vin vizite plizyer fwa, me selman zot dir nou zot in fer bous anler dan semen, actually, nou pa war nanryen zot in fer. Akoz si ti'n bous dan semen, i pa ti pou koul la. Akoz avan ler ti koul dan, ler pa ti ankor divert sa rigol, sa delo ti desann dan gran rout. Letan gro lapli i konmanse, Sharon ek son fanmir pa trankil dan lakaz, sirtou letan in ariv aswar. Fer akoz pour mwan i en kosmar, mon la delo pe menm antre dan lasanm kot mon zanfan. Sa, si zot war sa groser delo ki desann, i enkrwayab. I fer anviron 30 an depi ki Margaret Ahmad pe reste dan leo Les Mamelles. Son msye in mor e i pe reste la avek son de fiy. Kot Margaret i reste, i annan en zoli vi, menm si ozordi letan pa tro zoli. Landrwa ti zis en kap ros, ti desann montanny, ti desann. Apre ti annan bann gro gro pye dibwa. Mon ti ganny zis en pti bout kare pour mon kapab fer mon lakaz. Mon'n dekonstri partou, konmsi mon'n koup dibwa, mon'n dekonstri bokou. Sa gro lapli Desanm in grenn miray ki Margaret i dir lo son balizaz, zis par anba son lakaz. Son fiy i abitye park son loto zis obor sa miray. Gran mersi, sa letan son loto pa ti la. Wi, lapli ti tonm en bon pe sa zour, en. Mon krwar tou dimoun ti war sa gro lapli sa zour. Ti tonm en tapaz, kwa. En pti tapaz. Manrmay ki ti la, mwan mon ti anba dan lafwar. En pti tapaz, sa. Mwan, apre mon monte aswar, manrmay i dir mwan vini, mon vini. Apre ler nou asize, nou pe manze, nou tann sa pli gran tapaz. Vop. Pti kou pa ni for, pti tapaz. Sa miray in tonm pre avek en lot lakaz. Margaret i enkyet sak fwa ki lapli tonbe, lefet ki son lakaz pa tro lwen avek kot sa miray ti ete. Mon pa dormi, manman ser. Mon, tanzantan mon tann lapli, mon get dan trou. Mon ti trou, mon get ladan. Pa gard grenn ankor. Zis mon pa konnen ki pou arive. Zis par anba lakaz Margaret, i annan lakaz Véronique Adeline. I fer anviron en karantenn lannen ki Véronique pe reste la avek son frer ek son garson. Avan nou ti reste anler La Louise, be La Louise ti ariv en problenm menm avek letan gro lapli ti pe tonbe, kot en gro ros ti tonm lo nou lakaz, ti kraze, alor nou ti bezwen al reste en lot landrwa. Gouvernman ti met nou tanporerman dan sa konmsi, ziska ler nou. Ziska ler ou ti, apre ou'n konstri lakaz ou menm. Epi papa, manman in aste sa landrwa, ler mon'n konstri. Véronique i dir ki plizyer reprezantan distrik in vin vizit sa landrwa. Menm si i annan plastik lo sa bann deboulir, i pa tro satisfe. Sa miray la, i paret mwan en miray ki'n mal fer. Me prezan, toukour, mon gran frer ti dir pour dir en zour avek lapli sa miray i riske grennen. Akoz zot ti'n fer li pa senp, zot ti'n tenir li lo sa enn ki pli ba, me napa sipor. Véronique i dir i ti kot lakaz letan sa gro lapli ti fer sa miray degrennen. En bout son lakaz in ganny afekte avek sa deboulir. Ti gro lapli, zis apepre dan bann ti 7 er nou tann pli boner sa bout laba deryer ti'n tonbe. Epi pli tar, apepre dan bann ti 7 er, mon tann en grennen, letan mon gete, miray fini tonm, grenn anba kot lo nou. E menm nou bout lakaz ti'n kase. Nou per prezan pa gar sa morso ki la, i osi tou i desann. Sa bann zoli laverdir isi Hermitage i kasyet en vilen lateras ki bord avek semen. Lakaz Nigel Sinon i en landrwa pezib avek larivyer ki pas atraver Hermitage zis akote. Avek sa letan lapli, sa larivyer i anmenn sa zoli son pour kalme sa de dimoun ki reste la obor ek lezot ki reste an desandan toudilon sa larivyer. I annan anviron 38 an depi ki Nigel i reste la avek son paran. Sa semen Hermitage i pa sa enn prensipal, me enn segonder pour sa kominote ki'n agrandi pandan bann lannen ki'n pase. 15 an ki kominote ti fer sa semen ki dan ler la, ki pou ed bann zabitan ki dan ler ganny akse avek, ti pou pre kot zot pour lakaz. Me sa gro lapli ki'n tonbe an Desanm in fer ki en lateras kot sa semen i ete in grennen. Sa lateras i par lao lakaz Nigel. Sa in les en trou zis par anba semen. Merkredi ki premye batch ti grennen laba deryer, in grennen ti git. Prezan nou ti averti bann DA, me selman avek SLTA, actually personn pa'n vini pour le moman. Ziska ler Sanmdi apepre dan 9 er, 9 er edmi, la, later antye laba i grennen gro gouf. Grennen, tonm laba, dan park Torti laba. E vwala, vwala, poto elektrik pe pandan, pour le moman. Selman apre zot in vini apre son menm zour menm. Zot in ba, ler kot delo pe tonm anba. Nigel i dir ki avan ler lapli ti tonbe, delo ti kontinyen son larout e koul dan semen. Apard sa, i osi annan delo ki sorti kot bann lakaz par lao ki ti osi desann lo semen. Me avek sa gro lapli Desanm, sa in sanze. Apre kontinyen la. E sa voyaz delo in depas byen adwat la. Laba kot poto elektrik laba la. In fer delo bwar, bwar, bwar alater, ziska ler eventually i zis. Sa semen ek son poto elektrik in degrennen. Nigel i krwar ki si lapli kontinyen tonbe, menm si i annan bann plastik ek bann goni disab, sa semen i kapab degrennen. Sa semen i ed bann zabitan montan, tou transpor i mont la anler. Si i grennen, napa semen ankor la. Poto elektrik osi pe ale, keb pa ankor vin ti aranze, ni ti poto, ni difil, nanryen. Mwan mon esper ler keksoz i pli grav pour zot reakte. Nou lo laferm Roy Lesperance Praslin. Roy i annan 39 an e i pe fer sa metye depi plis ki 20 an. Sa later ti pour son manman. Roy i reste avek son partner ek son zanfan. I kiltiv bann legim ek gro manze, parey patat, bannann, piman ek mayok. Sa i leta son laferm apre sa gro lapli Desanm. Avek sa delo deryer, i pa pas par anndan pour li antre avan, i pas par anba. Prezan sa ki sorti laba lot kote la, i vin, i inonde avek, i gonfle, i monte. Roy pe koz lo sa delo ki ranpli son laferm ki i krwar i sorti kot bann lakaz lo Marie-Jeanne Estate. Roy i dir ki sak fwa gro lapli, son laferm i inonde e ki sa i vin avek son kou. Tou sa delo kot depi Marie-Jeanne laba la, i vid par dan semen kot nou la, i vin ranpli anndan kot nou. Koumsa ki nou ganny inonde nou. Akoz prezan demen swar mon deside blok sa delo la, tou sa delo pou refoul dan Marie-Jeanne. Ou konpran? Tou sa lakaz pou inonde partou. Otan mon pa kapab bloke. Menm apre ki nivo delo i desann, tou son bann plant i gate. Apard sa, later i telman mouye ki i pa kapab travay pour en bon pe letan apre. I pe fini, mannyok, i pe fini konmans pran parey la, mannyok, patat, tou keksoz i pe fini anba delo. Mon pa ni menm konnen ki mon pou fer, mon pa pou kapab aret lapli. Sa i leta lakaz Roy an 2020, kan gro lapli ti tonbe. Delo ti ariv ziska anndan. I dir ki pa zis son laferm ki ti afekte, me en kantite son bann keksoz lakaz. Sa katastrof ti repete an 2021. Mon leve mwan ler pour mwan vin deor, pa ti la, normalman. Bato in fini flote, antye delo. Par deryer lakaz Roy, i annan en lanmar. Si mare i o ler lapli tonbe, sitiasyon i pli pir. Wi, i deza anba later delo, in fini pase. Wi, partou la kot i konmans inonde la. Menm pandan ki nou pe filmen, lapli ankor pe tonbe. Sa sitiasyon i enkyetan pour Roy. Mannyer mon pe war sa letan, sa lapli pe kontinyen tonbe, selman le problenm mon pe per sa mare, sa mare ki mon pli gro problenm. Si sa mare i mont 1.7, 1.8, definitivman i pou inonn antye. Roy dir ki i annan plizyer lannen depi ki in fer laplikasyon pour li ganny en lot landrwa, me ziska prezan i pa ankor reisi. Sa lapli pe tonbe la, mete la nou Zanvye. Lapli pa arete, me ki mon kapab rekonmans travay. 4 mwan, 5 mwan, ou bezwen esper letan sek. In al koumsa pandan sa dernyen 2 an. In konmans Desanm, mon bezwen rekonmans travay Me. Esper sa letan sek, esper van swet pour mon kapab rekonmans travay. Lasezon lapli i anmenn son kote pozitif. Se sa kantite delo ki devide sorti dan nyaz, sirtou pandan van nor, ki fer bann larivyer koule pour restok delo dan nou bann danm ek rezervwar. En soulazman apre en long peryod lasesres. Sa menm delo lapli i osi fer pouse bann pye dibwa ek brousay ki fer nou bann zil kouver avek sa verdir ki telman enpresyonn viziter etranze. Me delo lapli, ler i koul an tro, tro for e dan bann move landrwa, i osi fer bokou dimoun malere. Menas linondasyon oubyen lateras degrennen i en sours lenkyetid ki pa zanmen ale. Ki fodre fer dan bann ka koumsa? Eski i annan solisyon ki nou kapab anvizaze? Eski fodre osi pran plis prekosyon avan menm ki en lakaz i konstri dan en landrwa kot i annan larivyer, lanmar oubyen lateras kot delo lapli i koule? Nou pou diskit tousala dan Dyalog an Direk avek sa tenm Ler lapli i fer dega, demen swar, e sa pou pas lo SBC 2. Partisip dan Dyalog an Direk ou osi pandan ki ou pe swiv progranm. Telefonn nou lo 4324524 oubyen anvoy nou ou kestyon ek komanter par SMS lo 2520170. Met 170 lo komansman ou mesaz.